Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel memberikan sumbangsih kepada Yayasan Wirsah Anbia dikarenakan Yayasan Wirsah Anbia ini sedang melaksanakan pembangunan gedung belajar Istana Quran An-Nasyin Banjarmasin di Jalan Banua Anyar, nomor 70, RT 04, RW 01, Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Bank Kalsel memberikan sumbangsih kepada Yayasan Wirsah Anbia sebagai bentuk kepedulian dalam bidang keagamaan wan turut serta melahirkan generasi tahfiz Al-Quran. Dikarenakan Yayasan Wirsah Anbia ini sedang melaksanakan pembangunan gedung belajar Istana Quran An-Nasyin Banjarmasin wan Istana Asilati An-Nasyin Banjarmasin di Jalan Banua Anyar, nomor 70, RT 04, RW 01, Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Bank Kalsel melalui OPZ Bank Kalsel pun memberikan dukungan dana untuk pembangunan gedung belajar, yakni Istana Quran An-Nasyin Banjarmasin wan Istana Amsilati An-Nasyin Banjarmasin. Penyerahan bantuan dilakukan secara simbolis oleh Direktur OPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi kepada Ustadz Muhammad Nur di kantor pusat Bank Kalsel. Muhammad Fajri Muhtadi berharap melalui bantuan ini maka gedung Istana Quran An-Nasyin Banjarmasin wan Istana Amsilati An-Nasyin bisa secepatnya dapat terbangun. Muhammad Fajri Muhtadi menghimbau bagi donatur wan sahabat Genka nang ingin menyisihkan sebagian hartanya untuk membantu nang membutuhkan bisa ikut berpartisipasi dalam program-program kegiatan nang diinisiasi oleh OPZ Bank Kalsel dengan menyalurkan zakat, infak, wan sedekah melalui OPZ Bank Kalsel. Donatur wan sahabat Genka, ujar Muhammad Fajri Muhtadi, bisa mengirimkan infak wan sedekahnya atas nama Unit Pengumpul Zakat Bank Kalsel ke rekening Bank Kalsel Syariah 6500844928 untuk zakat atau 6500846214 untuk infak wan sedekah.